Alustame koostööd Tartu Ülikooli üliõpilastega teatrikriitika seminarist. See on teatrisaade Elamus. Küsijad on noored inimesed, kes elus esimest korda ajakirjaniku rollis ja kaamera ees. Tartu Ülikooli poolt juhendab neid teatriteadlane Ott Karulin. Üliõpilased on kutsunud saatesse külalise, kes ei ole igapäevaselt teatriga seotud. Ta käib vaatamas 3 lavastust ja seejärel jagab meile oma muljeid ja elamusi. Esimene külaline saates on helilooja Helena Tulve. Seetõttu tuleb rohkem juttu muusikast ja draamalavastuste muusikalisest kujundusest. Täna räägime 3 lavastusest. Need on Eesti Draamateatri 3 õde, Linnateatri Keti lõpp ja Üks suvepäev teatrumi laval. Samuti kuulete intervjuusid lavastuse autorite kaasautoritega, lavastaja Lembit Petersoni, muusikalise kujundaja Liisa Hirši ja näitekirjaniku Paavo Piigiga. Teda ei tule juurde ega jää vähemaks. See on, mõnevõrra on see nagu selline ikkagi ime, et kõik asjaolud langevad kokku ja selline kontrollimatu hetk ja nii sellisena ta ongi väga hea, sest et kõige sellisemad ootamatumad ja ilusamad asjad tabavad meid ikka nii, et me ei ole nendeks nagu valmis ja see on osa sellest, et me neid naudime ja või et me saame üllatatud või me saame liigutatud, me saame kuhugi teise kohta viidud, millest me ei tea midagi. See on nagu osa sellest, et me ei lähe ju vaatama midagi, mida me juba täpselt teame, mis see on. Me ei taha seda kogeda, me lähme kogema midagi, millest me ei tea, mis see on ja kui me oleme nagu valmis, mingis mõttes sisemiselt valmis kogema midagi, mida me ei tea, et me võiksime kogeda, siis ja näitlejad ja kõik need muud asjaolud nagu langevad kuidagi positiivselt või sellises mingisse sünkroonsusse, siis see juhtub. Kui ma peaksin soovitama, ma arvan, et ma võin kõiki neid 3 etendust nagu julgelt soovitada, et need elamused on väga erinevad, mis nendest 3 võib saada. Ja selles mõttes ma ei pidanud nagu pettuma üheski etenduses või üheski selles elamuses. Need olid lihtsalt väga-väga erinevad ja erinevatel hetkedel inimesed vajavad erinevaid asju ja ma arvan, et kõigil neil on oma selline oma siht ja oma eesmärk ja oma väljendus ja võib saada nagu mingisuguse uue kogemuse nende kaudu. Kas sa usud teatri maagiasse? Usun küll ja sellepärast ma teatris ka käin hea meelega, et seda kogeda. Ja ma arvan, et see on igasuguse hea kunsti puhul niimoodi, et tekib mingisugune selline, ta loob mingisuguse maailma, mille kaudu me kogeme midagi, mida me ei ole kogenud või läheme oma kogemuses kuidagi sügavamale. Ja see nagu toetab meid meie enda sellisel teekonnal ja see on vähemalt see, mille pärast mina teatris käin hea meelega. Kindlasti ma ei tunne ennast kriitikuna. Selline kriitiline hoiak võib-olla mingis mõttes on elus ju hästi vajalik. Me peame kogu aeg mingisuguseid eristusi tegema, et teha mingisuguseid valikuid, aga et kriitilisus kui selline üldine eluhoiak, et seda ma püüan nagu vältida. Eks mul kindlasti on mingisugused eelistused, aga need ei käi võib-olla žanri piire mööda. Aga kuidas sinust helilooja sai? Mind pandi klaverit õppima ja kindlasti mitte eesmärgiga, et minust saaks professionaalne muusik, aga lihtsalt, et see on nagu selline hariduse üks osa ja oli selge, et pianisti minust ei saa, siis ma seisin sellise valiku ees, et mida siis oma eluga peale hakata. Ma arvan, ma olin umbes 14-aastane ja siis ma
nagu tajusin esimest korda võib-olla sügavamalt, et muusika on mulle väga tähtis ja et ma ei taha selle juurest nagu ära minna ja et ma tahaksin jätkata. Kõik asjad inspireerivad, kogu see elamise kogemus on see, mida ma nagu tahan väljendada mingil moel ja muusika on see keel, mida ma olen õppinud ja milles ma võib-olla mingil moel nagu oskan seda teha või saan seda teha sellisel moel, mis mind rahuldab. Ja kui võib-olla täpsemalt öelda, siis mingisuguseid selliseid inspiratsiooniallikaid, siis kindlasti loodus, kirjandus, kunst, teater, kino, kõik erinevad sellised teised väljendusvahendid, võib-olla kõige rohkem olema mõjutatud sõnast. Ma armastan väga lugeda ja sõna on minu jaoks tähtis ja kõik asjad, kus sõna kasutatakse, lähevad mulle korda, aga mitte ainult. Mis minu jaoks aktuaalne võib-olla selles lavastuses on see, et miks mingid unistused siis ei saa teoks, kui me nii väga tahame. Et kui me sellest kogu aeg räägime, sellest kogu aeg mõtleme ja ometigi millegipärast seda ei juhtu. Et see on nagu selline tunne, millele ma olen tagantjärele hästi palju mõelnud. See oli minu esimene kolmõde. Tõenäoliselt mitte viimane, küllap see tõuseb jälle esile mõne aja pärast, kuigi see ei olnud kaugeltki mitte esimene Tšehhov, mida ma nägin teatrilaval. Mul on nagu sageli probleeme etendustega, mida mängitakse suures saalis, et mulle meeldib lähedalt vaadata inimesi ja nende nagu mängu peeneid reaktsioone ja sellist detaile, et kindlasti Draamateatri suur saal ei võimalda seda sellisel moel. Samas on suurel saalil jälle omad eelised, ta võimaldab võib-olla mingisugust sellist üldisemat vaatemängulisust, mida väikses saalis jälle on võib-olla raskem korraldada. Ja ma arvan, et see selline vaatemängulisus oli seal väga hästi tabatud või see selline üldine mingisugune eluhoovus, kuidas asjad tulevad ja lähevad, ristuvad, inimesed kohtuvad, lahkuvad, kõik selline üldine liikumine. Ja see nagu lavakujundus ja ka muusikaline kujundus väga tugevalt nagu toetasid seda. Samas minu jaoks jäi jälle see detaili täpsust või seda jäi nagu väheks. Sageli on see suur saal kuidagi sunnib inimesi ja näitlejaid rääkima kõvemini, kuidagi ebaloomulikult suunama oma häält. See kuulub nagu professionaalsete oskuste hulka, aga vahel see nagu ei õnnestu või teksti läheb kaduma ja kuidagi püüdes nagu tekst kuidagi paisata publiku hulka ja minu jaoks vähemalt piisavalt mõtestamata. Külma ratseb
Lähevad ja meie sõjavägi läheb. Noh, mis parata. Õnnelikku reisi. Peab koju. Teine asi, mida võib-olla suur saal, millele kutsub, võib-olla on see ja eriti võib-olla Draamateatris, mis on meie selline, no ikkagi selline üks esindusteatreid teatud mõttes, kus inimesed on harjunud käima ja käib väga erinev publik, et siis on nagu kiusatus või on see mõte, et inimesi peab kuidagi lõbustama või kuidagi püüdma igast olukorrast nagu mingi koomikaelement ka nagu välja võluda, kuna see kontakt, ma mõtlesin päris pikalt selle üle, et see kontakt võib-olla publikuga ei ole nii lähedane nagu väikses saalis ja näitleja tahab nagu seda tagasisidet või seda tunnet, et inimesed tulevad sinuga kaasa ja et nali on ju nagu alati väga teretulnud ja mitte, et ma nüüd nalja ei armastaks, peen huumor meeldib mulle väga ja see on väga nauditav. Ja elu ongi selline, et kõik sellised dramaatilised ja siis koomilised asjad on omavahel põimunud ja see väljendab nagu väga selgelt elu olemust, aga lihtsalt vahel on see kiusatus nagu liiga suur. Kui ma läksin purje laeva, pea kohal on avarsinine taevas ja seal lenduvad suured valged linnud. Millest see tuleb? Valge lind. Kui ma täna hommikul ärkasin, üles tõusin ja ennast pesin, siis valdas mind äkitselt selline tunne, et mulle on siin maailmas kõik selge, ma tean, kuidas tuleb elada Kulla Ivan Romanis. Kuna ma sinna otseselt originaalmuusikat ei kirjutanud, aga küll on seal väga palju selliseid muusikalisi või helifaile, mis ei ole lihtsalt helid või helitaustad, vaid on ikkagi sellised kompositsioonid. Et siis selle etenduse jaoks ma leidsin väga mõnusa viisi, kuidas asju teha nii, et mul oli üks väike mikserpult, kus oli 8 rida ja valmistasin eelmisel õhtul kodus ette mingisugused helifailid, mida ma siis sain peale ja maha miksida etenduse ajal, et ma sain kogu aeg proovida ja katsetada, et mis atmosfäär sinna sobib, sest sellel lavastusel oli hästi palju heli. Just mitte muusikat, aga hästi palju sellist seisundit või midagi edasi andvat heli. Et selles mõttes selle lavastusega oli just sellist lähenemist tarvis. 4. vaatuses on tegelikult terve vaatus on just kui heli või see on muusikaline heli, mis seal on, aga seda ei pane niimoodi tähele, et see on just kui tuul, aga tegelikult hingamine, just kui laevamürin, aga tegelikult hoopis midagi muud, et minu meelest üldse lavastuste puhul, millel on see tinglikkus sisse kirjutatud, et nendel on nagu väga hea tegelikult muusikat teha, et kõige raskem on kujundada sellist lavastust, mis on väga argine, sest muusikakeel ei ole argine keel minu meelest. Ole küllalt õrn, küllalt teinetundeline. Kui ma vahel olen õpetajate, meie kolleegide hulgas, no ma lihtsalt kannatan. Tead. Mulle tundub, et see on tegelikult ükskõik. Olgu ta eraisik või sõjaväelane, see on ükskõik. Kui oluline sinu jaoks üldse on muusika kasutamine teatris? Ma arvan, et see on väga oluline ja mulle tundub, et ikkagi seda ka niimoodi väga paljugi lavastajad ka seda tajuvad, et see nagu aitab ja toetab neid. Vahel küll on ka, võib kohata sellist natuke sellist hoolimatut suhtumist sellesse jõusse, mida tegelikult kas heli või siis muusika nagu omab selles tervikus, aga väga paljudes teatrites on tööl ka muusikalised kujundajad ja muusikaala juhataja või kes on selle teatri võib-olla püsimuusikaline kujundaja või siis helilooja ja et siis see on nagu tema roll ka seda nagu teadvustada ja väga paljud teevad oma tööd suurepäraselt, olgu siis tegemist kõige väiksemate selliste olmehelidega, mida väga kuidagi peenelt
on põimitud etendusse, mis annavad märkamatult, nii et tegelikult võib-olla väga paljud inimesed ei panegi tähele, et seal midagi üldse oli, aga et see nagu toetab ja mängib kaasa selle etendusega. Minu arvates on see väga oluline ja väga mõjus ka. Ma arvan, et muusika on väga võimas vahend tegelikult ja seda annab kasutada muidugi nii ja naa, kuid kõige tähtsam oleks siiski vist see, et muusika annab mingisuguse oma mõõtme sellele etendusele, et ta täiendab, ta on väga suur abi, kui seda õigesti kasutada, aga see peaks avama ühe uue mõõtme veel selles etenduses, mõtestama seda. Aga mulle väga meeldis muusikaline kujundus ja mulle väga meeldis, kuidas laulis Marta Laan, ta suurepäraselt laulis. See andis nagu minu jaoks sellele etendusele väga palju juurde ja andis talle mingi lisadimensiooni, see oli nagu hästi oluline. Ja ta tegi seda väga hästi, kuidagi hästi loomulikult ja et see oli minu jaoks elamus. See leid ilmus sellesse etendusesse õige varases perioodis. Kui ma ei eksi, siis kas teises või kolmandas lugemisproovis juba. Ja selle tõi Hendrik Toompere. See oli väga hea mõte, selles mõttes ka väga loomulik mõte, et selle laulu autor Andre Pihjan oli just enne salvestamas plaati, kus Marta laulis. Nii et see oli juba Martale tegelikult justkui sisse lauldud lugu või ta ei õppinud etenduse jaoks uut laulu, aga tänu sellele saadi sellest loost teada ja sellepärast ta ka etendusse läks. Sisulises plaanis pole küll kordagi sellest rääkinud, kuid mina ise mõtestaksin seda enda jaoks niimoodi lahti, et selle loo üks sõnumeid, õigemini selle loo pealkiri If the world should stop, mõnes mõttes ka kajastab kogu selle tüki küsimust või vähemalt minu jaoks selle tüki küsimust just selles plaanis, et kui ühel hetkel selles suures kaadervärgis, selles suures liikumises, milles me kogu aeg oleme ja võib-olla rutiinis me korraks seisatame, maailm peaks jääma seisma, et kas siis tuleb see uus jõud näha, et mida ma tegelikult teha siis tahaksin või mis on see, mida ma kogu aeg ootan ja loodan. Well, I hope it will.